Salvete omnes. Out. Ut salvi. Salvae sitis. Ex optum. Quid hodie meo in labello est? Ut ite dicam, id est quia volo verissime dicere, est fabula longior quam solleo leggere. Sed est fabula quae pertinet ad tempus nostrum iam in America plus minusve, sed est fabula maxima mea quidem sententia, ergo quid ni incipiamus. Hoc tempore, temporibus antiquis, hoc tempore, magna fuit in urbe discordia, nam violentia consulum iram plebeorum movit. Plebei, igitur, primum de caede consulum deliberant. Dende, suadentem sicinio, multi urbem relinquunt, et arma ferentes ad sacrum montem secedunt, nosca. Ibi, castris fossa valoque munitis, per multos dies quiescunt. Interia Romae fit ingens tumultus, plebei enem, qui in urbe iam morantur, de secessione deliberare incipiunt. Quare exterriti patricii, senatores, conditiones pacis offere constituunt. Itque, ad castra nisus est Agrippa, vir eloquens, et plebis carus, id est omnes plebii Agrippam valde amant. Qui, ad sacrum montem progressus, hoc modo locutus est. Dixit. Et vobis narrabo. Corpus humanum multa habet membra, inter quae sunt manus, os, et dentes, et venter. Inter haec membra olim fuit discordia, nam dentes dixerunt, cibum abore acceptum, mordere nolumus. Tum os, cibum a manu ad latum, ego non accipiam. Tum manus, ego cibum ad os non adferam. Itque, venter ali non poterat, et ob discordiam inter membra sic ortam corpus ipsum periit. Nolite, ocives, explicavit Agrippa, nolite, ocives, per vestram discordiam civitatem eodem modo perdere. His verbis auditis, plebeis placuit, conditiones pacis accipere. Itque, duo tribuni sunt creati, electi ex numero plebeorum, et hi magistratus contra violentiam consulum civibus auxilium ferre solebant. Ides forsitan corpus imperii Romani mutatum est his dictis ab Agrippa explicatis. Fabula ut dixi longior est quam solleo, sed iam acta est fabula, et est tempus valedicendi. Valete omnes.